Yakamani Yes. Pinunama wakatangaza. Iyabahasaya. Mokoyendo. Ilababosa. Unene. Ilababosa. Thank you, Lord God. Hallelujah. Hallelujah. Jesus, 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 Hallelujah. Thank you, Lord God. Hallelujah. Oh. Hallelujah. Ungoyefile. Ungokunje uyaphila. Ingcwaba lakho li-empty. Ungovukileyo. Nasebusuku impilo yethu ayikambona uThixo njengawe. Hallelujah. Hallelujah. Ulithemba lobomi bethu. Mandla kuye. Awe lethu. Uyimbangi yokudliwa kobo. Thank you, Mr. Jesus. Zulu laphezulu. Uwizolo. Uwe namhlanje. Kuyawuthi kuphela isiphakathi uminjalo. uNkulunkulu ohlala embamakhephukhephu. Ndoda yemfazwe. Oh Jesus. Ndoda elwayo. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Ayethe asebusuku. Ayethe kulunga kwethu. Bayethe langa laphakade. Ayethe ndoda eqotshozwe iphango. Wena wathi igazi bayethe ebusuku. Uthi uyane phala asifike ezulwini. Asudinga sibanga ngoba wena ulilanga. Thank you. Sibambe ngesandla Thixo. Thank you, Father. Egameni lika Yesu nasebusuku we silence every voice of the enemy. Egameni lika Yesu sichitha lonke icebo lothaba. Egameni lika Yesu waseNazaretha, igama elingaphezu kwamagama onke, igama elinikwa igunya, igama onke amadolo akhothamayo kulo. Phakama ndoda yemfazwe, nasebusuku uncima amandla akho. Phakama mlilo shayo. Silindele nasebusuku
uthetha nathi, hluthisa umphefumulo wethu, yakhela igama lakho dumo ngoKristu Jesu. Amen. Amen. Siyabulisa kutata umfundisi, abotata sibulisa mama, osisi nobhuti, molweni bangcwele etenteni ngegama lika Yesu. Besibulisa egameni lika Yesu. Uvela phi ndiye? Sibulisa egameni lika Yesu. Siyabonga kakhulu inkosi isithwele namhlanje ngosuku lwesihlanu bathandekayo. Sihlalela inkosi namhlanje asijiki. Namhlanje we will leave no stone unturned. Utho Moses ebhala encwadi yendumiso u90 athi buya Yehova kuninina. Sizowutsho ebusuku buya Yehova kuninina. Uthi sivuyise ngangemihla esacinezelwa ngayo, ngangeminyaka esabona ububi ngayo. Avale ngento ethi ubumnandi buka Yehova mabube phezu kwethu. Xa le tent ivalwa, xa le tent isiwa, xa le tent ingabikho kule ndawo, into efuneka ishiyeke emntwini bubumnandi buka Yehova. Uthi ubumnandi buka Yehova mabube phezu kwethu. Athi simasi senzo sezandla zethu phezu kwethu. Athi senzo sezandla zethu usizima seso. Ndafunda kakubi ke kwakulento yokushumayela. Ndafundisa ukulwa. Ayikho into ebomini bami ezelula. Noba into ephathwayo, noba into kamoya ize ngomlo. Ngoba ndafundiswa ukuba liyaphela ixesha, lihambe liphela ixesha loba sivala amehlo qho xa sithandaza. Kunamaxesha ekufuneka nina nizawuthi ngiyanithuka ke kanti babe nishumayela ezilalini bebengasoze batsho abantu basezilalini. Lento ethi kunamaxesha kufuneka uvuke ngathi uphambene, uvuke ngathi uligeza. Uthi xa uthandaza ubiza into osifunayo zibizwe ngumuntu ogqibile evula amehlo. Ngoba nalento soloko siguqile sivala amehlo sicela. Ucele nangexesha lo kwamkela. Lithi izulu lize nayo into uqhubeka uyicela. Ngoba oko wadatanyiswa. Ebusuku ikhona into mandlule kule ndawo ethi kukwizinto ezithathwa ngodli. Sifuza umuntu. Elithi iBhayibhile utheka ingcwaba litshwinywa ngelitshe. Kanti ngapha kwengcwaba uthi vumbululo. Wehla. Wayadesi.
kwafika kuqala imibhiyozo yakho igazi lomhlatshelo lamhambela phambili batale sothuswa lilo bethi sisiyenta lenyokhakhayi lenzani apha yabingena lanto isithi benidinga ndigqibile phezu komhlaba kanti kupheleliswa kwe-assignment kukwela bafileyo saphi izithixo. There were no negotiations. Saphi izithixo. Yasithatha izithixo. Xa igqiba uzithatha yanyalasa yadesi yabavulela abantwele. Hallelujah. Yabavulela ngoba iphethe isithixo. Nasebusuku ndiyayiva iyavula. Nasebusuku ndiyayiva iyavula. Ai. iBhayibheli liqhubeka lithi yabonwa phambi kokuba ibonwe yabonwa. Phambi kokuba ibonwe ngabafundi yabonwa. Yabonwa ihamba nabo abayini bavulele. Ihamba nabo ezinsadweni zaseJerusalem. Yawugqiba yamemeza amadoda. Sikum! Iyadesi ayisenalungelo lawugcina mntu. Izithixo zonke. Sikum! Nezokufa! Nezalabafileyo! Izithixo! Sihamba nawo izithixo. Sihamba nendoda evulayo. Ilonto uzawusiva ngecawa. Uzawusiva ngecawa. Uthe wena wawesile ubukhali bokufa wavulela bonke abakholwa njengoba sibona basavulelwa by virtue of death. Lento ndithetha ngayo ibingasifanelanga. Cela ukushumayela siyolala ebusuku indawo esiphuma kuzo. Lento sibuye ibingasifanelanga. Abantu abasizalayo ngenxa yabo ibingasifanelanga, kodwa kwathi ngoba yinceba. It is an
unmerited favor, an undeserved favor. Yabamba nathi madoda. Siphuma kumakhaya namagama yasithina. Sizalwa ngabantu abangaziwayo yasithina. Abanye bethu bekhutshwe si-single parent yasithina. Inamandla ukuthi shipping queen to a prayer warrior. Inamandla. Hallelujah. Inamandla lento. Inamandla. Emadoda inzima. Thixo. Wayibona phi into xa ifika ebomini bomuntu? Athundela isisulu samagqwirha. Ithi yawufika. Uwave elahla izandla. Esithi mncimi yintoni limngenileyo? Ngenwe into enamandla. Wawuyifaphi into engena umuntu eKapa. Athethe ngekhaya lakhe liseTranskei eseKapa. Amandla lento abhabha eTranskei. Alwe nemimoya ehlele emakhaya. Kanti inamandla. Hallelujah. Inamandla. Inamandla okutshintsha. Inamandla okutshintsha iphese eJuda. Inamandla okutshintsha iphese eJuda to an apostle. Inamandla okutshintsha uSawule imenza uPawulos. Jesus. Inamandla okutshintsha isibhobhobhobhu sendoda. Ibethi yawupeya kungalali nenje yathi. Lifike izulu. Lingene kuyo. Athi uSathane bevuyelela ngayo ifamily yayo. Athuswe yiyo ilulamela uThixo. Inamandla. Uba bekusebhayi apha ngoba indawo zalapha ndizazi bendizawuthi inamandla okuthatha intombazana eNorth End ithatha inxibe impahla engathi aziphelelanga ingene kuyo izulu tshintsha isitori. Ukibali labantu kufuneka litshintshile. Hayi ebusuku. Ukibali lo muntu kufuneka litshintshile. Andikhathanga noba umusuka endlini. Wajongwa ngabantu kuba belazi. Into ezakujongisa ngabo ngoku. Into abazakujongela ukutshintsha kwebala. Uma bebethetha ngawe besazibali lakho. Abasuyeke ukuthetha ngawe kodwa bazawuthetha ngawe ngoba litshintshile. Your story has to change. Oba wena uyisiphephelo sami lapho kuphila wakukhona uhlezi kawesomoya
Uba kuthiwa nyani kundisa umnqumeni uba kuthiwa liyabanjwa nyani ixesha befama ke ndihlale kule ndawo hlale nje kule ndawo lo wahlala endaweni yakhe sikhe siphakamise udumo kuye. Amen. Exelelo ukuba zange kubekho Thixo phambi kwakhe futhi soze abe khona uThixo emva kwakhe. Ngoba ezinye zenqaba, ezinye zezistumbling blocks, ezinye zezinto ezivalela impilo yethu zidinga nje indumiso. Zidinga nje indumiso. How I wish before I die ndike ndikhonze nabantu who understands the power of worship. Kodwa ikhonde mandiyikhophele. Ethi phambi kokuba omfunza umnqumeni beyothi umhlabe emhlabeni ndingcwatywa ndiyarhalela uke ndikhonze ebandleni eli-understand worship more than anything. Ngoba i-worship kuphela kwe-transport. I-worship mhlawumbe let me rephrase it. I-worship kukuphela kwe-confirmed transport. uThixo athe kuye ngokwakhe ndiyahlala. Oh madoda sengigoduka ke ngoku, sengigoduka ngumzimbo lapha ndiyagoduka esingena kube kanye qha sike sithi bayethe uyingonyama kwaJuda ungu-Alpha no-Omega, uyisiqalo nesiphetho. See
wanyama wa Juda wafuke thuneni uyisiqalo nesiphetho wayikhona mandulo umhlaba ungekabikho wathana umhlaba nezulu nolwandle nakho konke Jehova ilungu memezawe nasu ulu mabandla siphongi okanuso esele incwadi kaPaul ePhilip inamthembu incwadi kaPaul ePhilip chapter 2 ngicela sithandaze ngoverse 9 emva kokusigoduke igama lika Yesu bolu tando lwakhe gazi goma esinati zithi zonke
Funda verse 9. Mhlawumbe singaya ku verse 10 inkosi sibonelele emva kokosithandaza. Chapter 2 verse 9. Verse 9. Kungoko ke athe uThixo wamphakamisa kakhulu. Izwi lakho liphilile. Linamandla. Thetha nathi ngalo. Hluthisa umphefumulo wethu. Nkulunkulu ongcwele yakhela igama lakho dumo. NgoKristu Jesu. Amen. Ngicela nje sithethe isigoduke ebusuku. Basuseni abantwana apha esipaneni ngoba xa besigilile kuzaba mnyama sithi uSathane. Kanti bayekiwe abantwana bahlala ngasesipaneni. Andifuni laa ndoda siloko siyisukela la. Njalo nje. Masingaloko siyisukela la ndoda. Nangenxa yempazamo esizenzile. Molweni ebusuku. Asavuyi agents. Senditsho imimoya kaSathane. Nditsho imimoya ningathi ngitshone nake ngoku. Nditsho imimoya. Yavuya kantsho. Kahle kahle sizosukela yena. Kodwa ndifuna simsukele nangento ebefuna simsukele ngayo. Cela ukushumayela sigoduke. iBhayibhile lithi uPaul ubhalela babazalwane baseFilipi. Cela nendive bangcwele sigoduke. Uyababalisela. Kahle kahle uveza iredemption. Kodwa uveza indlela ezengayo. Uthi ke xa ebabalisela mamanki sizokuthandaza. Uthi yiba nale ngcinga. uKristu wabanayo kuye. Awathenga uThixo. Akathi uba nguThixo kube lixhoba. Akathi ngoba ephila emhlabeni afuna ukwenzelwa special privileges nguThixo. Yes. Waphila ubuntu wangumuntu phaka. Nayo yonke into eza kuye wajongana nayo ngobuntu. Uyasithandaze uYesu efike emhlabeni, he was fully man and fully God. Aluthandaze. Xa le ndoda izalwa ifunulwa uMaria ohlabela encandweni uthi wayengayazi. Ethi uphethe umntwana omncane. Kanti uphethe indoda endala madoda. Uphethe indoda endala kunensuku. Uphethe indoda engenamlimo wakuzalwa. His name is Jesus. Fumu. Nangaxesha emncelisa. Unalisa izulu. Calcium and minerals. Sembisilebele zityiwa nguThixo. Wakhathwa uThixo kaludubula. Xa ephume eyowuhlala athathwe uba angalahleki. Kubani luthathwa ngabantu? Indoda endala madoda. Indoda eyavela esithandweni somlilo. Indoda ethi xa ithetha ngodeni izeleliso ithi ngexesha uthathe dala ndandikhona ndandihlala phambi kwakhe. Indala le ndoda. Indala le ndoda. Ngexesha ndidlalayo. Ngexesha ndidlalayo ngomthimbi. Ngexesha ndidlalayo kudlala iMaster Builder. iMaster. Uthi iMaster Builder. Xa ekrotywa ngapha ejonga uPetros emkroba umpostile. Uthi emadoda nali litye elixeliswe ngabakhe. Uthi kodwa lisuka lona laba yintloko yembumbu.
Othi ke uPaul kulabazalwana ibana loncinga awathi yena nguThixo akathi ukuba nguThixo wakwenza ixhoba uthi wasuka wathoba kuleyo ukhohlwa ngapha yasisi ubhaqo ngoIsaya uthi hayi udeliwe lo muntu ushiywe ngabantu uthi indoda enomvandedwa uthi qhelele lesifo uthi ithe isisiwa emnqamlezweni yanjengemfu phambi kwabachebi bayo yathula ayawuvula umlomo. Hallelujah. Cela uvala ngo uthi ke uPaul kwabazalwane exethela nabo uthi ngenxa yalonto uzayivika iBhayibheli lesingisi izawuthi because of that obedience awabanayo uThixo wamphakamisa. Ayi. Silandela indoda ephakanyisiweyo. Ayibo. Kwizimo zonke iphakanyisiwe. Lonto phalayo ethi njengoba uMoses wayiphakamisayo inyoka enhlanu umele ngokunjalo unyana womuntu uphakanyiswa umele madoda noma siyahlupheka umelwe noma silambile umelwe noma siyagulelwa umelwe noma siyafelwa umelwe. My God. Hallelujah. When we go see mama uphoso xa sifika naba ubomi bethu xa ufika kuye uyaphakanyisa. Makhe sihlebeni abanye abantu bengekho isithi sodwa kaloku abanye bethu bafike betyiwa ngamangolwane abanye bethu bafike betyiwa zintwala zehagu abanye bethu bafike benamafufunyana abanye bethu bafike benamakhosi abanye bethu benezifo kodwa izulu lawufika layiphakamisa impilo yethu layihlalisa kwenda semazulwini ndawonye noKristu ophakanyisiwe. Hallelujah. Omphakamisa sizibona sesikathi simotishana kanti silandela indoda ephakanyisiwe. Sibona sesinemizi emikhulu engaka kanti silandela indoda ephakanyisiwe ngokwe-agenda yasezogweni ngokwe-agenda yamadwirha ngokwe-agenda yamazathethwayo. Into esinaso ngeba sinaso kodwa sinaso ngoba salahleka kwi-agenda yasebumnyameni. Impilo yethu yaphakanyiswa ngoba siyaba nendoda ephakanyisiweyo ngoku uThixo athe wamphakamisa kakhulu. Uphakamisiwe uYesu ngaphezu kwamanzi phakanyiswa yena ngaphezu kwe-oyile phakanyiswa yena ngaphezu kwetyuwa phakanyiswa yena ngaphezu kwentambo phakanyiswa yena ngaphezu kwamakhandlela phakanyiswa yena ngaphezu kwesitikha kuphakanyiswa yena. Uphakanyisiwe naseKapa ndizomemezela uphakanyisiwe. Awunoma singahlupheka umsuzana yebo ke musa eqondwe
engicela ngoba sisi can't get, sisi can't tholakala, sisi singo untargetable, singo undisable, singo unbearable, singo untumelable. Ngoba siyaba nendoda ephakanyisiweyo. Akanelanga nje uphakanyiswe. Phakanyiswe kakhulu. Uvelele. Kuba bonke uThixo ungumdali wabo. Babisi. Ungoko athe uThixo wamphakamisa kakhulu. Wamnika igama elingaphansi kwawo onke amagama. Xa evuke ekufeni Tata uKhimbili, izulu lampresenta ngegama. Ngicela ubuye umvuze kumsothandazi. Xa ezalwa kuyiwa kuMaria, udawuza umitha uzale. Lonto uzayizala uyiphi igama, uthi nguYesu, ngoba uyawusindisa bonke abantu ezonweni zabo. Bendizomemeza kwiminyango evalweyo yaseKapa, kunendoda esindisa abantu ezonweni zabo. Bendizomemeza komabophe ababopha abantu eKapa, kunendoda ekwazi ukukhulula umuntu. Komabophe belilizwe. uMaria wamnika, kodwa xa evuke kufeni, izulu libuyela kuMaria liyolithatha igama. Lathi akasalinikwa mntu ngoku, siyampresenta silizulu, lampresenta ngegama elingaphezu kwamagama onke. Ebusuku bendizawuthi noba ubizwa kweyiphi indawo, noba xa ubizwa impilo yakho kukhankanywe eliphi igama, likhona igama ongalikhankanya, linamandla ngaphezu kwamagama onke, liphakanyisiwe ukudlula amagama onke. Yiloo nto uMoses xa ethetha uthi abanye abakhankanya iinqwelo zokulwa, athi abanye abakhankanya amahashe, kodwa thina sikhankanya igama likaYehova, linamandla, igama likaYesu. Lingumtshayelo kamasipala, igama likaYesu. Liyatshayela emzini wakho, igama likaYesu. Liyatshayela ekuhlaleni, igama likaYesu. Liyatshayela ebandleni, igama likaYesu. Tshayela gama elinoyolo, tshayela gama elinamandla. Tothetha ngalo, lilo lodwa esingasindiswa ngalo, lilo lodwa esibalekela kulo kasihlaselwa. Yiphi kaSathane. Igama likaYehova liyinqabende liqele, amalungisa ababekela khona alondele. Nasebusuku boyidwele sibalekela khona, sibalekela khona, sibalekela khona egameni likaYesu. Nasebusuku
Jesus. The name of Jesus. The name of Jesus. The name of Jesus. Ukuze nazi ukuba unyana kaThixo unegunya lokuxolela izono emhlabeni apha. Wanikwa igama elingaphezu kwamke. Nabo uzawubiza ezibhekama kodwa ubuphazamile awandikhangela kweli likaYesu sazudifumane ngoba linamandla. Jesus! Jesus! Emagameni onke siwaziyo kodwa elakhika lingefanisi nalutho emhlabeni. Sifohla ngalo madoda. Uhlanga nabantu bathethe bathi soze siphumelele. Ngalo siyaphumelela. Uhlanga nabantu bathi soze siphumele. Ngalo siyaphumela. Uhlanga nabantu bathi soze singene. Ngegama likaYesu siyangena. Uhlanga nabantu bathi soze siphile. Ngegama likaYesu siyaphila. Linamandla. Liyayisa. Liyaphila. Lingumphosongo. Igama likaYesu. Wanikwa igama. Wanikwa igama. Wanikwa igama elingaphezu kwawonke amagama. Nokubize ngabani igama ubake ndafika kweli linamandla. Embesinqe esililini ebusuku mamathi uweva ngenile nangendlela uve ayaxoxa phezu kwakho lingaphumi nasemlonyeni. Abukwithe lingaphumi nasemlonyeni kodwa ngaphakathi embilini libubule igama likaYesu. Lingamandla, lingumlilo ohlayo. Bathi bayasondela bayakubamba. Bathi bekubamba umlilo kuwe ubaphose kude. Ngoba linamandla, linamandla. Bathele yolithatha. Singene nje singene. Bathele yolithatha. Egethsemane. Xa befika behamba noJudas. Nifuna bani? Bathi sifuna uYesu waseNazaretha. Yathi lanto ndinguye. Ayitsho umhlaba. Wabhidizela amajoni okuwa. Baba nawubizwa. At the mention of this name. At the mention of this name, this is what Yapila. Hallelujah, Ligama. Ayakululeka abantu. Nawubizwa ligama. Liyakhululeka ibandla. Shout Jesus. Shout Jesus.
sibiza lona. Sibiza lona. Bethe wagqirha umuntu wethu sozaphila. Nathi simbona buyahamba. Kodwa singethi imandla. Sibize lona tata ukhimbile. Kufika ifone ethu ubhubhile. Sibize lona. Ngoba xa ukweli igama lika Yesu konke. Xa ukulo konke kusebenziselana kulunga kwabo. Sibiza lona mhloba. Sihuka ngencumo. Sibiza lona besithi abantu wayekhe wa right lo muntu. Uthe uwile ngoku. Libizwe nguwe uphansi uhuka. Kanti igama lika Yesu lifuna ukwenza isibonelo. Ngoba liyakwazi ukuhuka phansi. Kanti linendawo elizakuphakamisa kuyo. Awuthi phakamisa Yehova. Wanibita. Elikabe. Eligama linamandla. Hayibo utheni ngayeke lento. Eligama linamandla. Okuyisimicokelelwana. Eligama linamandla madoda. Okuyisimilonde ekhaya. Into ezikulandela namhlanje siyawa. Ngoba sikhankanya igama lika Yesu. Into ezilandela abantwana bakho siyawa. Ngoba sikhankanya igama lika Yesu. Into ezilandela i-career yakho siyawa ebusuku. Into ezilandela i-business yakho siyawa ebusuku. Kawuthi ngegama lika Yesu. Wanikwa igama elingaphezu kwawo onke. Linamandla madoda. Igama lika Yesu. Lilo esishiywe nalo. Ithule esishiywe nalo. Ligama lika Yesu. Andikhathali noba sesiphi isimo ojongene naso. Bendizothi ebusuku sizawukhankanya lona. Kulunga izinto. Bendizothi ebusuku sizawukhankanya lona. Kubaleka i-monitoring spirits. Bendizothi ebusuku sizawukhankanya lona. Kujika amazwi athethwayo. Bendizothi sizawukhankanya lona. Kulunga isimo abantu ababathe soze silunge. Khawuthi ngegama lika Yesu. Sithi ngegama lakho verse 10. Noba akafundwanga tata ukhimbile. Uthi onke amadolo. Ukuze ngegama lika Yesu onke amadolo. Hey! Ukuze ngegama lika Yesu onke amadolo. Andikhathali noba ngamadolo egqwirha elibuye emini. Bendizothi onke amadolo. Andikhathali noba uthakathwa efemelini. Bendizothi onke amadolo. Andikhathali noba uthakathwa kummelwane. Bendizothi onke amadolo. Into ezaphoso yadini yakho onke amadolo. Egameni lika Yesu onke amadolo ayaguqa. Awasemazulwini kuguqa awasezulwini. Awasemhlabeni kuguqa awasemhlabeni. Awangaphansi kuguqa awangaphansi komhlaba. Onke amadolo ayaguqa. Amadolo ezinyanya ayaguqa. Amadolo omamlambo ayaguqa. Amadolo othikolose ayaguqa. Amadolo esithunzela ayaguqa. Amadolo amazwi negative ayaguqa. Amadolo ezifo yabona ebusuku angaguqiyo ayephuka namhlanje. Uba anenkani ayephuka namhlanje ngegama lika Yesu. Lento edala ithandazeli iguqe asayithengi namhlanje. Asayithandazeli. We command every situation. We command
every evil spirit. We command every demon. Liakuka. Kuka. Kuka. Kekamania Yesu. Wasenazareta. Siapoma. Wizimo zeminyaka. Siakuka. Kekamania Yesu. Namhlanje by fire, by force. Asibuze inyama ninasegazini. Asinegotiate no Satan. Asibuze wisimo. Kekamania Yesu. Wasenazareta. Siakuka. Kekamania Yesu. Wasenazareta. Noba ingala titi yeminyaka. Siakuka namhlanje. Noba sistethwa. Saseswakweni. Siakuka. In the name of Jesus. Ungasali. In the name of Jesus. Uzekulenda kunezinto ezikusukelayo. Abanye kusukelwa abantwana ngenxa yakho. Abanye kusukela relatives ngenxa yakho. Khona lento kumele uyithembe. Dala uthembe izinto. Kodwa ebusuku kunipha likhona igama eliphakanyiswe ngaphezu kwamagama onke. Sizophakamisa lona. Sizothi ngalo eligama. Ebusuku sifuna ukuphuma uphethe igama. Ebusuku uphuma uphethe igama elinamandla. Igama elingaphezu kwamagama. Igama izulu enalithemba. Amathemba ekhona emhlabeni. Kodwa wathenjwa igama. IBhayibheli lithi all authority. Lonke ikhulu. Labekwa phezu kweligama. Ebusuku singenxa yakho. Vala amehlo akho siyathandaza. Vala amehlo akho siyathandaza. Phakamisa isandla sakho wenze lo mthandazo emva kwethu. Nkosi uYesu siyavuma ukuba besithembeza izinto. Kodwa namhlanje ngenxa yegama eliphakanyisiwe ngaphezu kwawo onke amagama, sinikela inhliziyo yethu, ukholo lwethu lonke, uqobo lwethu lonke, silubeka phezu kweligama eliphakanyisiwe egameni likaYesu. Ukusukela namhlanje izinto bezileka mna, izinto bezileka ifamily yami, izinto bezileka i-relatives zami, ukusukela namhlanje ngenxa yegunya elisegameni likaYesu, ngenxa yegunya elisegameni likaYesu, elikweligama elaphakanyiswa. Amadoda
lonke yakhoba egameni likaJesu. In the name of Jesus. Was umdala apostle to pray. Sibonga kakhulu uThixo wethu namandla, sibonga kakhulu dwala lensindiso yethu. uThixo wethu namandla onke siyagcoba namhlanje ngoba inhlanhla ingenile ekhaya egameni likaJesu. Thumkhonzi wakho lento siyamkele Kapa isuke imilimpiko iyolungisa izinto ekhaya. Baba wethu namandla sibeka isitambu kulomazwi. Thixo wethu namandla onke there is a turnaround in the realm of the spirit. Nkosi ikhona into enzekayo. Thixo wethu namandla onke Nkosi lukhona uloyiso oludisposithwe ezimpilweni zabo egameni likaYesu. Elawo nalowo nongezanga kule ndawo kodwa khona kule ntente ikhona i-change, ikhona i-shift enzekayo. Siyabonga moya ingcwele kwinto zonke. Bawuthi namandla basikelele Nkosi, qhawule konke bonke Nkosi bafike belibona Nkosi utshintsho in the mighty name of Jesus, amen. Siyabonga uNkulunkulu wethu. Cela ube ukhona wena ulapha ngaphambili uzokwamkela uYesu for the first time. Cela wena ungayi esitulweni bangahlala phansi abanye kodwa wena ungasuki apha ume apha. Wena wamkela uYesu njengenkosi nomsindisi wakho for the first time ungasuki kule ndawo in the name of Jesus. Thina bona. Ebali phakanyisiwe azulwini emhlabeni naphansi komhlaba. Igama likaYesu phakanyisiwe ezulwini. Ababamkela uYesu for the first time. Ababamkela uYesu for the first time. Sifuna ukucelebrate namaZulu. Sifuna ukufuya, sifuye namaZulu. Ngoba lithi iBhayibhile ngomoni omnye okhuphukayo luvuya. Hallelujah. Luvuya ekhaya ezulwini. Hallelujah. Cela wenze lo mthandazo emva kwami Nkosi uYesu. Ndiyakwamkela ngena enhliziyweni yami uzihlambe izono zami ukusukela namhlanje undenze umntwana wakho undihlambulule kuko konke ukungalungisi egameni likaYesu. Moya oyingcwele themba lamakholwa ukusukela namhlanje yongamela impilo yami egameni likaYesu. Ela shayela uJesu isandla kakhulu. Shayela isandla kakhulu. Oh, we thank you Lord. We thank you Lord. We thank you Lord. Seyile komama. Nkosi siyabonga kakhulu Thixo wethu othandekayo. We give you honor, we give you glory. Ngomntwana wakho osondela kuwe wamzala. Thixo wethu othandekayo, we pray egameni likaJesu. Sibamba lokhu uhlobo lomoya. Thixo wethu namandla onke phezu kwempilo yakhe, phezu kwempilo yekhaya lakhe. Thixo wethu othandekayo, sithethe okulungileyo kodwa elithi izwi lakho imisebenzi emihle yonke ivela kuwe. Siyabonga uNkulunkulu wethu. We give
give you honor, we give you glory. In the mighty name of Jesus. Ngegama lika Jesu, ngegama lika Jesu, ngegama lika Jesu. Shaya izandla kakhulu, shaya umoya ingcwele. Shaya izandla kakhulu egameni lika Jesu. Shaya izandla kakhulu egameni lika Jesu. Shaya izandla egameni lika Yesu. Shaya izandla egameni lika Yesu. Oh, thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.